ya be yen kwofo mienu ya wan mo be fa ne dropping ya e no mo be di sa nyamnasem no wano so aye ntempa ekopie mu ewo kuro mu koba amane na ja emrante kwa wan mu twimoto won potam ho ene timamufo ni bi sa hene ne ha wedie ya ba kire mo na ya kire mo so dia ya de mrahye nsam na wo mo kwa kire mrante mienu ka mansi ya bro Bitmise wo mo bro wan mo papa na assembly member ya wono owo agona asafo electoral area ayo no nyafo Ishmael Odum wane Sompa kase atwetwe komo no adi tumu se ebra wa mko hu kofi mensa mu no kra sabio na wane wra ho esansa akwada no mo shuti ni wo wawie mu se bu ni komo ayedan mo sa akekere na ayedan na kye se akoye nsem pi na anumu no assembly member yi ekire mu se sadia wane mo ahyase awie ade hye moto e wo mpotam no ka che okada rider tini nyina se wan mo hwe wom hu ye papa esanse wan mo nkọ baw e no mo diba wade no maka wo ho e wo mpotam ho na mom sabra ya mno kasa die kofi mensa emu no wom de akwa pie mo e wo mukrabia wan mo kwa plan krabia ze ja wan matimi ahwehwe mu kakra ja sade obi wuni ehu de kunu kra simple metem wan besa so aye bi no wan beye ana mrante kwa awifo na ye che wo mo so ya buru wan mo a wo mo ya sabia ja ya hweposifo gina won chen ya da ni munsam ade asoma akoya awrehosam a efimu ewo awutu mampon no no wo awutu senya west cross ni badwa ni mfimfini mantem mu eba na eda na ekire ade asom wi afi ya to ansam ne so na ye gina mu ewo enora anadwono a di babesi nei ni ayate ne se ebra na manfo ada na anadwe ahomachi ndi ba no a no yehu ya ne se kopie mu ewo weja Johnson so ho a baby a ye frɛ se Chaki plastic factory site ewo weja Johnson ho no a eja damu se bru na ne womo no esanse plastic ho adwuma rubber ho adwuma no womo ye nti no eja ne to ba akomo no come and see eja na hwie agumu a ma fe oduru ho a fire tenders no womo di bi free weja Kaswa enya circle industrial area afi national headquarters crowd wom de be ka ho dan so manfo so sey nie wom nyina koka ho bie ensuja no anka ya age mpanimfo nsem eno na dum jadwumafo a ekopie ho no ye ne bi bo nkomo e ma wom cheche nsem mu sei e de kire ye. We had a distress call through fire master at 03:7 hours and the first appliance at 03:8 hours by 03:40 hours the first appliance had arrived. Now as we speak we realized that when they got here, we realized that the fire had involved the factory. Sompa FM. Producing buckets and rubber hose. Now, as I can confidently tell that the fire has been confined. We are waiting to declare fire under control and finally extinguished. As we speak, at the moment, residents around, I can see that there are houses around. People are worried, packing their things, and getting worried. Everybody should calm down. The fire has been confined. And that is exactly what I want. Se oti pum ewa kire no a eja na etoto sa no na wowie ya no anu osan de kakra ka no wo kire ne ma poten ya na ewo ho a eja no to mu sa no. We have not recorded any casualties. So we have just let it. The items we are talking about, the items that are coming, can see that are over there. These are the raw materials for our production. They grind these broken plastics and then they use that as raw material. So that is what is involved in fire association. And then should be rest our assurance. Weye ni akwaso ena anadwi ade ba besi anopai awo weja Johnson dum je adwumafo mpanifo akọ ho no wo na ne ensem twefo bon ono ode John odate lamte oyekunu esanso eye landlord wani mishim sankra ha ofanko enaja ote na watwe abapa se empleo se eye ababa yo se de wo mo de biburu Yesu Kristo nu no wadi ase ne yiri ka pa so na maame na aboneked no abusua na video no areho empanimfo ade niam agwakwamu a wonum akire ne kora akire nnua bema ennuaba aka ho na emu a na oswani a wono ohwe emma enkwada ene oyi ediemo ensem so Metro Minister Edema Gender Children and Social Protection Agency Dr. Agnes Namomolate wakofie ho na ne wo makodidi nkomobia na wose ebra wakọ ya pa na wutie wamu tifie ho ene mpotam ho ase wobia ekeka kanesam na woyo pani no yeswani a wo hwema ene wonye edie ene nkwada ne wonye edie hunsam sunti wota na so party ensam wa na ebi mo ka ebebu sa ne
obade se wano ya pele and obade akasa too much e wo kunu so abro ne abro o kire nsem se kire Sompa. Those around a woman seem to have the same orientation that when a woman talks too much, she has to be beat. If they are watching me, they know what I'm talking about. And so the ministry will also go through the processes of reinstating her. So economic empowerment and other supports that will come, social intervention that will come to her. When we do an assessment with her, we'll work with her, lead what she desires to do. We'll give her options where she's a bit blank. We can give options, and then she will go in with what she wants, and then we'll support her to reinstate her into society. And what you know, and Dr. Agnes Namomolate, essay and Kwada Sebio. One of our mammy and Nukunu and Tamono said, dear and Quadano, Wamutimi Ejina ho Emma Mammy, Papa Ayan Yiri Ayaka Yaka the Entubashamuano Natchese, and Quadano Crano, Wamo Adrimu a year the Demse a beer, Sir Yan Violeti will be an Ayantiti will be a norma. And today I was something in Fosha, and I would never be a guacamua. Wamo Shan Quadano, so Wamu, I said the Abusiano, and in penny for Eddie hide and seeking to catch your man in us. So when baby cry. Ora John or that lamte ne mano esha momwa ni yehu wonom esa so mpeso omuso nkoda nim. The social welfare is trying to get custody of the children, and it's being hide and seek with the family. So let me put it out there, anybody who has information on the whereabouts of the children, just like they were benevolent enough to let us have information on what was happening to Harriet, we plead with them to do the same and let us locate the children, because 0 to 8 years is the Yes, and from the narration and what we gather so far, they've been so exposed to abuse, and they need to go through some support so that they don't abuse as normal. Otherwise, we'll have a cycle repeating itself with the children, and it's not the best. A cycle repeating itself with the children, and it's not the best. The environment. Yeah, was Emma and Kwada, and was sitting a year dear ho and some so a woman. Dr. Agnes Namomolate, a wabra or Kwasra. Eya Harriet Nabusiafo na ebra wo kunu John odate lamte wa bro no na say ya che no ahye posi kwana ya hwehwehwe nsem mo ana ode sansem nyina etodwa na ye de ni kiremu ewodoma na doma ya kwei abankra chipani ya ogina ma de hye ewodoma central onimiafo Dominic adoma me ya wono na yakasa wase ebra wo baaye no na wo hunu se Sempotem hono titru pa ne wono ne office wo municipal assembly ho nankasa no niema protect apansampa na no obusa se enti we so na ni party aye adwuma ene yeso na bo se ne se ho se hwe washroom kra mpo no ono ne office washroom ye de ayi jerrycan na asi ho ya seja wonya hwo mpo na wo ne kwade hu ya seja wonya hwo mpo na wo ne kwade hu ya yesu obu eba office ye politicians ye baby na mampanyina bo ye gine ni aja ma kwakotena ho mba ni news de chief ye wo sumsi nyina nya adwuma ampam so hu se me wo kora no tete meka no tete kasa ankoresi wansugu me na se me ankoresi wansugu ma na de asema euro yo kan no crew ntu anamo FCT 25 washrooms ye wa assembly bi anya adwuma me be jawa be de aso na ma fix it so for the industry no brochiri na obi assembly for se ba kono timachi bi sa na ba ka chiro na ye kasa ye hono ya assembly ho that office enyu mfie wotwe ba nyo be mfa ho once again me be jawa be de aso ye be no ye sa dana no ye be no viti apenti a pave no no nyina kama fast service for how wokan once ma kasa musu no sa how no bio ye ntinda conscious effort ye be make and plans are far advanced but then no if it calls for say ye renovation be yo so say se be nyamona ye kwale be fa so aye Ghana service de kra de data konka o say that ba fie ne be kasa ya fortunately the part no skana be ba no ya say Ghana service ye be renovation na fe de yakati sort asem monase e be take time kakra na yetima wie mono na mabe but renovation de early next year ya nyankopon pa the part skana ye de ba akoye renovation de amaba ya capture our budgeting ano de ba capture our budget num sebe ya bebe ya mabe na niema nyina timi akwankan we aye Doma Central abanka chipani ya ogina mu edema ho onimnyafo Dominic adoma ameyaw Yefi hoi ni MPMO ewa German anafo FM German South eye constituency no emo womra hye bedwani ene ka say Colonel
Kwaku Damwa wose ebra wo ya na adwen se opese wosom na de hye e won pesoa no so se mrahye bedwani no na wanom ebontoa afempino ene adweno enan no wo hye wo ambo bebre buburija che wo twibunui enti no sanyakopon ayadom na de hye no etie ni sofre na ne ho ye wo amu akono na ne nsem a woton ye e wo ne campaign ni mo no wo amu timi toy pa na so wabeye mrahye bedwani a wase we die e wase wotumi edi ni bohye no eso enti no wasan na chi akwa ne constituency one mo a bohye bia wo hye ye wase wo besi nurses quarters e de ama eye nurse fo a wonom e wododo soa na ebio so wasaso ebesi eye dormitory e no eye abrosan e di ama gonasua eye TVET no e na ebio so wase aya na empotam honom no ebi ohwanom a akromfo ane wo mo asabio wo mo ani hwade ataba ho bedi abone fosampa ne nyina ene se wayi wo mo bobu ano no ehye street light ahodo no ne nyina ahyehye ebi ohwanom a wo mo sinkofo bi na ya wo mo kwaso meeting enti eye ni na ahye enti ni bobs de wo ba ma wo mo bi pa na ede e wo ba ba ye ani nurses quarters ya wo baba besie any story building dormitory wo baba besi adiama gonasua TVET ni nyina no wade aso akobo fom nesam eni pa yejidi se oninipa etu anamon na umani na ejidi wo mo ho se uyiwa ebo apa nti mshebo ba bi bebre nya hanko enam se mansin ni nyina ne kabom to aba emambe mrahye bedwani na mamusem no wo hihye ne ma wo hye se be ya ba bia benya nso na lechefa nti we no manya school binum so ehia so asha se me tutu so we de no binum so ehia ebia ayalsabia ba bia nese forget na na se ba bia yebehwe ayalfo ebinum so bia sports grounds nti niema no obia na de omuhia ba enka ho we 2025 we dia washasi a wade hohoro sabio ne nkanchema edwaye enti emunkuma kra ana woye kana Kwaku Damwa eye mrahye bedwani de ma de hye agwanom ewa German South abato empesua so enti wo ma wo ododo suo ana gunasua wo mu nyina ebenya sede wo hye wonom ebono na bra wade asom no ebo fom wie ya pe contractor wade adwuma ni nyina ebehye ne nsa so ne sompa kase edi nkomo TVET school dormitory ama adisia for no one aya bamsro enti yede 18 months na ibesi senyame ya adoma ebia enuru kura ni na bejina kwanya common fund no beba bantama yeso yebebo modern say bete na no so 56 and a woman and a profess a hall and the kimono ye ahronzia ya ibenya how do you call it 1 2 3 4 5 6 dormitories and a one side and waka kire mo no enti one mo benya dormitory no eye gunashia technical and vocational education training TVET for no wo mo de no enti opani okase aye owura Kwaku Damwa apenkwa wono ani mpanimfo aye de contract no e de ama wonom amani boy Kwaku Mesa Brampa e de freedom a e de somye eno na ye gina so na ya to ansam no so akopie mu awo yeru asamola boaje na abusuam yeru asamola boaje ka nipa nwotwe a ena no August 6 akwanhie si ye bra edupre kwata etehwe ye e wo man Ghana mu nipa nwotwe na ka ho no nipa nwotwe na ewom no waka ho no bie na ansa na no pe 2074 no 2074 no eno na huhuru mojam ene ntinim ema apomden no etimi ba pa afe nyarewa hodo bi te se hepatitis B ene ne C wonso de ne ye ulcer ena wo so ya funkro no wobi home ana wakasa na nkabone edi akire pa wobi nso ye nuanom ne yo faasefo mai ne ye yire no mai hwe wobu ne nsa ya mponte mre so se wogina he ogina dokrochokro ogina ye ne a otene nka wobekam sa asepane ya wo no mesra uhia 2074 wona asetatai wanimu apejepeja 2074 ne beboa wo eye dudo nananom de no wom de tree om de etete ye no eno ene de DHC ede asom kama ama FDA nso agya atum sampa sa wono nom 2074 apomden kwa enye na ewa pharmacy ene herbal shops nyina mu sane nso mame enye mopemfo oba o makoda nufo na akoda wonya mfinhia dum ye no wo a wo pedodo eto aton no
Ashtown ya na do ani achem e wo Kolina Keba Kumasi 7 na making enkra hanso kan shi struggling your numbers is 0246 073 498 and 0501 628 931 na one yen abo enkomo nisa ahunti oba no ne awanya busumi nsia e de kro no me pa cho eya aduane a wode be ma no no fa yam vita ma no fa tete no fa hye na se ha nse da bia na me ka asem kire se akoda no wa ma na aduane papa ni a obehu ana kwahyeoko na aye no me mpesa kwahyeoko be ye oba why esa be ha me pa fa yam vita tete akoda no ye wo hwiti wo ho ye wo mo de wo ho ene ye wo aburo nso de wo ho ni nyina no nkoda ne pe sese mpanimfo ne ya agya bose munyai na momfa ma nkoda no na ma nkoda no enyi ne yie pa FDA agya tum promasi do fo na de aba wo mo de ba ye no wo ma enyi mpanimfo ni mu eno no wo mo de onga edi aba yedi ye fie aduane abonti die mpo amanfo akoto die mpo no yedi onga na eye ni agya pomde mpa ukọ junction ne so na sa ukọ akoto aduane o favorite restaurant no ye busan se de onga and the steam nam no de ye nkwan no de ye stew no a se nya no bia gya ne hokọ wankasa koyo de abochi uchinchinga no mesrawo se wanfa onga amfa ho a toni se woduru ha wontobi eno na maka kire no onga eno na mema etimi dibie apart from eno spices bia ka bia no eye nkoso mema ne dipe e the problem and the brain FDA ajatum se eno no eye papa promasido for na de aba ya enye na ewodwom ba bia wo de onga aya wo hyeto awie wabreko a wo ton doko no na fe na wo kwa akoto eburo abedon na eniema bebre wo mu dodo mesrew Matias ye eno nti me ka kire wo sa bre we nyina no de pese yi free wo ye free wo no eno na Just Bread and Pastries e de Just what kenke de aba ne ye wo hia ne se wa ye wo hyeto watwu mako wa ye wo nkruma na fe wo de wo chenam de aka ho fa koma ana basket ana wo kenten no na fa ko do me commercial bank na chi ho no a na ko Just Bakery ya so ye na kwaje doko no ye de ma free Ghana cedis pe free Ghana cedis pe o na wo akwa akoton na wo doko no free Ghana cedis a ye de ma wo no a wan hwe yie na se wo no se onyame amfafi ye betimi ato no kra be 15 cedis ba akopɛ a manfo so beto a wo nkasa kra wo ho na ba bia ye no no me pesa wo de wani behwe ho ehwate ehwo ye kama bia na wo di dwuma bi o pesa ye de doko no bi brewo a eya na wo so wa frɛ ye e wo 0256 068 832 0256 068 832 na one yen akasa na so anu atode a na wantimi ani Just dokro ni bia ya na ha me pa eno na American for time herbal mixture e de ama wo bia na de ne malaria me pa cho malaria bia wo so no ayeziba e wo abrabom no time herbal mixture TIME na davromenti ebebo ne bongalati kura na ho atimi ato waposo atwetwe wanu mu ato time herbal mixture eno ne papa no afe enam niema nkoyie ba wa hemfie ho no ehwa asai wa utimi ho nkobi agye hwa boso afi wo jonso a utimi se nkabone edi akire me patwa wo de no kura no jonso na wo jonso no kura mpo no wo de na kwa se yaw pa edimu ansa na watimi ajonso no emwa wo mesra uhia time HH mixture ene ne capsules edrontafo kabom nanom na abedi mi adase pa enye na ewa pharmacy ne herbal shops nyina mu enye mo ba penfo ba wo makoda ni fo na akoda wo nya mfinhye dumie no 0244 417-669 0244-417-669 eno ne ahoma na wo a opedo atu aton no ubetimi afre na bibia nso atimi akoyie pa ede ama afa yamfe ani enkyeremu ewo ensamfofo na manugo asem so America say yero Samuel Aboagye ya wano na waka nipa nwotwe a August 6 adubre kwata ye teto ye na waka hunu bie no na nabusua eba ye no amanfo bebre de na social media no so se wano krampo na DNA test bi one ne yere entamo na DNA bi won person ye akoda da wo ntam no wo mo hwe sa akoda ne ye ne ba eno na Samuel Aboagye ni nua pa ni mpon ya ye friend se na nadwamna kwabena yi akwan ye otoso mienu oba bonte abekasa e de afa ho no che se no kre ni amanfo ka bia ya bosirimuka ni awo ka bia no wo mo nkoso nka na emmom sansam no wo mo ka no no kura bia enim wona so mpaka se abon koma chirem sei ye ne test no ye court no ye say na 23 December e ho na me lawyer no ebe mu motion no ye mo so the defense by say e mo mpene nti dru ho a se court no be dia tum so wanje ntomo no enye ndru ho ntem nwanwa se obi dia betu social media say ya e di ne test but now there ye need bia
say you who say nipa no aboni trim na why bibisa say about no crime sani yehwehwe but chinya koye clear doubt say yekoye na Samuel ba be clear doubt ye who say ye ba no no prekope ntie bompa say ye kwakoye no na ye ne ba but for now there enyan koye bibi atisa court no 23 December ne be ko for e be be ma achieve force one Nana Dwabena Kwabena yi akwan ya otoso mienu wono eye nua po edema era Samuel Abuaje wono wa chense mu se sani amanfo de na social media so yakoye DNA test na wie osenya no kure wo mo nkoye hwe munya asem na mo ka no na yebosire mu ka 23 December and wona be court na fe wo makoje hu nkire mu nyina RSYD Novigi Studios utubiri kasa den kura no a me de RSYD Novigi Studios ebeja okwan sanse eno de se o ye odwuma bi a wo hia camera nkwa de a o de camera na be di dwuma RSYD Novigi Studios iya busa abake bra wo di ni birthday a wo koye photo shoot wo mu ye chese wo mu tramfoni no ma utimu say yes abake na gina hoi eyiu kama na wo mu wie nso a enye no nkwa no mu yiu eba videos senke ete hei na camera sisi he nyina RSYD Novigi Studios wo mu na etwa afei wo de no o pese o ye photo shoot bi o de no pese o ye music video ana say bi a wo twa sini bi o pe baby papa ni papa mo ma ye ni nyina ama wa ene RSYD Novigi Studios emon komo ene da ho say cray eya crystal cray correct one pa won cray he ya malama ba say off first Kokroko Street ehwo no wan we butuo na je numbers ne taw na oni ye enkasa say oni ye bebo nkomo a na eye ahoman 0574 715 778 and 0303 974 822 0303 974 822 na one yen abo enkomo da bia ya na metai ka makoso aka udidi a eye ejabi ujabi nso a eye akai maborofo sompa chade ho asem na me ne wo ken sompa 93.1 ai wo kumase ya headquarters Sompa 101.1 e watakwa Sompa 106.1 ai watachimai Sompa 90.7 won Kranza 98.9 e wosunyane e na ye won kran ha Sompa 106.5 FM ene Sompa nkrabata ne nyina na yakabo mu ene ye to nsade afro se ba akofo ya no awuradura egufom eno ntifa wo de kakra beka ho na yenso yemfa de kakra nka ho na yenka momomua na bronyen yen ye didie no wonom nso a wo mu ni obia obekai wo mu no yenso yenkai wo mo sa kwan ne so asem niti a watwam ano no enti se ye aduane bi ho a na ye mo ebi ye anwa e na ebi kurampo a ode ne ye semana ana nkwada be ewo mu nti no books ne pen ne nasefo toiletries kakra entade empaboa bia okrakra no ye yie e de cha ye yie wo se ode ne ye baako ana mienu eno nti wo mpesa wo de bekoro no eno ne ye to nsade afro se ode ye fabra na yen kambom na yen nyina de ne ekekabom ne doso a ne ye de akwakoche kama wonso de ne de unya atade ne aduane bia na nso nya ya nka be ne sika je number si 0598 559 802 0598 559 802 ena 0241 272 990 0241 272 990 so the first one edian beba no eye Tera One Media anase Blessed Foster eno ene edian beba one mother romenti ma ye na ne ye ho sima pemra ye ba na otwi mu awono ne nsem a ye de beda anwo ye editie se wosan bio no ye besa abo ne nyina achi e de ama wo Sompa FM. Ini pechemu anadio bedachi. Nanso, ubitimi abwana manenya pomodin free ni mofrase. Yamvita ye de milk papebi. Ni nutrivi aye. Ye nkwada ediania. Eye de na ahodia ewo mu no bua mofra pomodin. Anyo, impeni fosweni chopa. Mawobano apomodin free ni mofrase. Yamvita gumo do bebre. Yamvita, a delicious way to grow. FDA agi ejwedie yin krato yatum.
Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim say your prostate. Na baby omutibi ye screening ema huni ye etu asia. Na a Endpoint Homeopathy Clinic. Anasa a kidney, a liver problem. Wofa baby and ajjo. Na the friend premature ejaculation no a. Be maybe a woni wodofo akwakwehia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Eni ebra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa. E mane mema mo pa wo. E ye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dem fua. Yare bia infections bi na wo ho. Anasa bia wo hwa wo fa baby na ajjo. Kidney problem, prostate die. E ye Endpoint Homeopathy Clinic. Kuma se obehu Endpoint Homeopathy Clinic. E wo kronoma boy hia. E na Accra hanso so die. Wo mo gina mu ankasa. E wo Spintex baby friend share signboard no. Wudru na obusa sa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obia e be kiro. For Endpoint e wo 0244867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dem fu. Ewra, me pa cho bra na me hwa de wo bag im. Bra, aden. Enan so biem. Hey, time heba me hya ya me ka se yi ba akun. Ani wo yi me ensen. Bra, sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di wa dance ya heaven ena de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enu nku o, de nanum ato a wontimi eni die no. Time heba mixture duro no ena eye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada anofo. Ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o pe time heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Any herbal shop dodo na emu. Fre 0244417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi adwadie nkratoa yi atum. Tontonte yenum nsane e fadwen. Ne e fadwen mpa. Say na nim se bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye adru. Tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Ema immune support enti obi onum die no abre bia ne ho den. Tonti na 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa anka fi na kroi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoɔden ni apomuden ko a. Wokɔ pharmacy ana ba bia to no bia ubenya tonti na 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufoɔ ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 05016289931 and 0246073498. FDA agi adwadie nkratoa yi atom. Sompa TV Emma Aketiapa. Abusia emakatiapa yadase yatwa ensamono eso ewo bi maso emunsemo ensamo amanfo amanso etwagu ye fiti na no dwoda no ebesi enrafi ena yede munsemo esomwe edwoda no ebeto dwase opani akane no na oye prime minister ewo Bangladesh manyem eye ma mi Sheikh Husina na wanum ekire mu se enamnensa so ema nipa be se apim ene ahanan ebikura eguso UN wanum estimate ya wamutumi ede ba ye no ese nipa saa no eti nananom siedo ne nyina ene se wanu mu kire mu se washade hye ne bi kutupa ya kiri bi ya buru bi ya ku bi ya dibi sie ene de eka ho na ewi ase no na akwaya se ewase wanam ehye no ema womutu na de so womutu no ne yase wantena Bangladesh wanu ne okopa ba bi tira ye wo India na asem diemu wanam ewi na asem die ne na kire se ya sentence no to death na kire se na akotum ne nkwa na nyina na anumu ana mami ba tira ye
ese an e kamia se wo mo ni na ni ye e na ade ne kura no ase eye amanyo sembi ese bi a meye de praise obi anase obi enti ne ye e na wasa de omo tan ne ade ade na omo aye ne sa na sedie ensem no ekoye se court tenase ene wanum nsem kakra no sompa kase enchire musema. For all these 3 counts, we have decided to inflict her with only one sentence, that is sentence of death. Oh, abusia hwe Facebook no so akwato dem ho no o jai edom ebi gina bi so ebi wasoro we gallery enti ebi wasoro na ebi wafom na ebra wo mo de verdict ni true jane sa na hwe wo mo ani agye wo mo woso wo mo sase ya na chese na obi atwen se ye bebua asem no enti ene wonum ebua enka ne prime minister edema eye Bangladesh Mami Sheikh Husina yade ni kwatum ni nkwa na nyina so wo mo ede ne verdict no eba ni nyina no nu oni Bangladesh wodom nu wo India maimo ya yede atoa no ehonom afe yanto ansem no so ewo ensem foforo mu na no brother no ene yete se Saudi Crown Prince wo kọ abankasie mu ewo me wafa nchen ewo White House na one no akọ bonkomo na ene wo kọ kra no woni Al Nassr captain san ye Portugal wo national team captain friend say Cristiano Ronaldo woni ni nyina mpo ena na yekro na wo mu kọ ye kodu abankasie mu na wo mu kosia Donald Kwaku Trump ne bonkomo no ano ena aja wo mo chechense mu sane wo mo aman na ntemu ayonkofa bekwa na ansana wo mo ba behia na wotwe ye mu no na afi etwa mu no Donald Trump di kan ko Saudi Arabia ene Crown Prince akọ bonkomo pa na eno nam so e ma ye de atiefo ko echi kakra bra Donald Trump ko Saudi Arabia no ensemu a ene bosha wo kwose ya eno na agina so ama Crown Prince asaba America bio no. The US-Saudi relationship has been a bedrock of security and prosperity. And by the way, it will remain that way. We don't go in and out like other people. In addition to purchases of $142 billion of American-made military equipment by our great Saudi partners, the largest ever, this week there are multi-billion-dollar commercial deals with Amazon, Oracle, AMD, they're all here, Uber. I will be ordering the cessation of sanctions against Syria in order to give them a chance at greatness. We am ofa Donald Kwaku Trump America mampani bra afrase woko Saudi Arabia ene ebosa de okose bi pa eno ka ho e renew ayonkofa no ema Saudi Crown Prince I friend say Prince Mohammed bin Salman wono enso be pie mu White House a won beto a wo ko woro so free ho Trump ne semo ana yedasoa ejina na yenyina yenim se wo ye na adwen seja wopese oboa na Gaza wonom so ako a womo eko no wonom etumi ede ne magu akwamu yi na ebra UN Security Council no wonom ekohia ye ene womo ye womo adwen se wompese womo to aba na wonom ehye empanimfu a wonom efoa dia Trump apese wo ye no so ene womo a womo emfoa so na dia opese wo ye no ebi ene sei sabre ya me no ka sei wopese woma womo a won betena se no mo ahwa Gaza entoto yese asomdue beba ene yebeko anaye nkono wono no Trump no ahye so nyina wo behwe ho a wono ankasa ene wo behwe ho ebie wo so wo ka kire Hamasfo se wono ntimi emfa akodie mapiemu e wo Gaza ene de aka ho na sa ensemimu ene ja wono oba ke Gaza na ebra panifo ekohia ye no wo mo se wo mo nyina adwen ko bankrom no 20 points and na wanam at the time eye Trump meche America man pani nachi na wanam kire mu se countries be se edu emiesa 13 countries and na wanam nyina eje so ye a France eka ho UK and Somalia na wo mo kire mu se Russia and China for de wo mo anka se no and na wo mo so man ka se yes na mom wanam a antia se emo mo nto aba no na so mo twen wo ho ejina nchen na ebra ensamtwerofo ebopini ho ebra wono eto abani we UN Secretary General Antonio Guterres wono na okasa ye na o chemu se
Antonio Guterres na okasa no akyere mu say said the Hamas for eya wo madwene pa say the Trump pass wo back Gaza no wonum ampene so no enti no said the wo mu de o maye o madwen no no maye o madwen ebra wonum kohia ye no UN Secretary Council wo mo abato ani bini. With those in favor of the draft resolution contained in document S/2025/748, please raise their hand. Those against, abstentions. The result of the voting is as follows: 13 votes in favor, 0 votes against, 2 abstentions. The draft resolution has been adopted as Resolution 2803. 2025. Entino said the UN wamo ekwashia ye Security Council fwe wadom eto wama ba ewie ya wamo nyina akyere mu se 20 points na wamo ede etale President Donald Trump nachi esa wamba ke Gaza na adwuma wo peso de gu akwan mu nyina no won fangu enti 13 countries nso na wamo nyina ese ye edem nsam somu afe yamfe ne nkyeremu Australia na watwe mu yɛ de nsɛm bi brɛ o sa brante bi a yɛ frɛ ne sɛ Andre McKenny wɔno wɔyɛ kum nipa yɛ convict ne sɛ wɔyɛ kum nipa paa ne yɛba wudi a wodi awu paa ɛwɔ Australia hɔ na wɔno ɛwɔ prison hɔ ɛna wɔsan kɔ court a wɔkɔ nyina no sɛ aduane bi ɛwɔ wɔn mpɔtam hɔ yɛ frɛ no sɛ Bitmise na ɛno no sɛne ɛteɛ no wɔn mu timi de ɛfrafra nneɛma kata nneɛma ho a odi aduane no esi ho anasa de kodi apese odi Bitmise yi efa ho no odi fa ho wie se ekim enya Bitmise na se odi fa ho na kraman no ohwiahwia no obehwiahwia kora wo hu se aduboni bi him kata ne ma so pa eno na branten so ope eno nti omon famre no na wo mo de tabo no de ato so e Australia ho na nso abranten so no de we ye ne dien kora eno an ope ena de duafo mpanifo nsanya de ombe ma ne nti no wo court a wogu so challenge said ye be ya wo metimi ama ne kwan na wadie na wade aye ne opa bia na watwi ye de sansam ne brew na court ne guso e wo ho a wo guso e ka asem no ahwe benkum ne nifa ba bia asem no kwa kopie na sompa kase ye gina mu a ye de ho nsem ama wo die ne ye beto fom bia no ye de ho nsem akachiri no e san de ama obiom na watwi mu ana beto dwase opie mu e wo Russia wanom asheye kase bia no ehwe wamo oil ho sam so na kyese oil wa wamo tu no e wo Russia no yase bia ye eho eno na so pa wamo ho no mu anu amu se eja dam adane Sodom anu Gomora ehye zana omungofu ebie eno omababa betu eja dia atumu esa Mpanimfo abo amane akyere mu se bese na watwe entem na kyese womo ababa betu jade atomu bese empre no eno no ya womo kyere mu se wohwe ba bia wanom ahye no ewo no a anase oil refinery no ewo na ewo southeast eno no ewo Moscow no Russia and Potamo. Now one with the woman in passe and Quafuya woman wamu queen and a wamo ababa to ja edia to munemum a brampen for a copiamo woman who said Sabio and Niama any Acadia any Niama Gwani na a shed ye Nanso or this should be any one more. Neho akaye ya wamu guswa edinhwehwe mu mapa egu akwamo enano yawadana nsemisi na watwe mu yawada no ene yete se Donald Kwaku Trump miame ofa Epstein files a waka ho asem wa America ma nam so kura me nipa bi twe no srane abasa wo ho nyina no wo se wasan bill no eno nti Epstein files no yenyini nyina mfampie na afei waka enso e de akire Justice Department ne se womo enafo anu maako saa aduasa womunye ho adwuma ma wiase mansan nyina ehu eno wo hyada no sompa kase ebo nkomo akire mu sei. Here's what I want. We have nothing to do with Epstein. The Democrats do. All of his friends were Democrats. You look at this Reid Hoffman, you look at Larry Summers, Bill Clinton, they went to his island all the time, and many others are all Democrats. And I hate to see that deflect from the great job we've done.
So I'm all for it. You know, we've already given 50,000 pages. You do know that. Unfortunately, like with the Kennedy situation, with the Martin Luther King situation, not to put Jeffrey Epstein in the same category, but no matter what we give, it's never enough. You know, with Kennedy, we gave everything and it wasn't enough. With Martin Luther King, we gave everything and it's never enough. We've already given, I believe the number is 50,000 pages, 50,000 pages, and it's just a Russia hoax as it pertains to the Republicans. Donald Kwaku Trump, na we ya no, and ya hear one year say, send your cassa was sign ya no dear. Attorney General upon body. One if one eduasan pepe Epstein files no. Also a young wajuma. Abusia yakoramo awo Nigeria memo na anra anabeto just empanimfo one more Nigeria memo de sese ne de ade no eya yeka esa said the esisi ya nam sokra ema Donald Trump America man penini ekasa ye esa de ade ne kwani de nkabayi a wa mu state Nigeria o mino ewo eye particular list bia wanum efri mu na maami a wakasai eye ya watawa na wochire mu se ebra wanum ada anadwebi na abo anadwobe se nonkono wa mu ho no wa mu te se obi abo wa mu pono mu kokoko wa mu asode ya anya obi na ebehwe obi sana ye etuate dom bia wono hwe wo mu animu no na eye fura nifo inna nim se de esi wo ho manam so ema wo mu esusu se wamu aya tuate domfo a wamu atua sha de hye so e won potampo no ya wamu ye mozramifo nti ewi ase ya wanu mu kire mu se mozramifo no e na akotia hye aya kristofo so a ye kunkum wamu ni nyina kan kra ma Donald Trump ne type ya wanu so akeka ansemi bi ni ade a na ebra maami ese wanu mu ebi epunu a na kire se eye fulani ni a wamu susu se wo ka etuate dom no ho no wanu mu hyase etwetwetwa bi asekan eshutu bi ewi ase na enipa bese edu enum na free abusua bi mu a wanum nyina eti na nanom sedo na maame ya wata ya wono owo Benue State wose ne ma na sinimu mama num na ne wo ka adehie hu a sebi etuate dom yi etwetwa wanum shutu bi ma wanum eti na nanom sedo wode sanse nyina etudwa wabra United States Congress ekoso na no ya wada no ene wo so wo makirem ekwan ya wo fa so hu ye ene wo se asam ne de okasa nyina ne sunu gugem sanse wo no akasa ne mo na ni ya ga ni firi gadochi pa na ne menu na etuate dom fuyi etwetwa bie na eburu bie eshutu bie ma wo mu nyina ewuye ene wo kire sansemi ede kire panifo a wanum nyina hia ye United States Congress ya ekoso na no ya wada no emo na yesan de bi ebra o enra fie no a yebu ne kom ede amawo na opie mu ewo St Mary wo mu school no Catholic school ewo Papri community Agwara local government area ewo Niger State mechira lataya ehwo a school yi boarding school ya wo mu ho aja ade akranchen ye be yese ahomachi no mienu economy ensam ho ba bia wo mu ya hey ayen for no a etuate domfo ya wo mu abawura ha kwa cheche nkwada yi bi emu mpo ne emu adesuafo bebre e de kọ na asemi ba ye no ene ebo moden wura mu ne mpanifo ho ne bi ebo nkomo e ma nam so kra ma ye ne head of Department for Disaster and Relief our Agwara local government wo Ahmed Rofia ene ne bon kwa no chese no kre ni ayete ye no eyesa na emom afa no mgusu ye head count ahwehwe hunu se ampa we na eni ho na ansa no matimi ahu nipa dodo a wo mo ebeche won sa we enso eye nra ensem a esi ya yara ne akire ebi ediamao hyene nsoma me se aha ene ede kase ne nyina esi ebra 2074 wanu mbo ye chidom na yamvita enso epia onga enso eka hunu bie na just hot kenki enso ebo ye chidom epia yen kama time heba mesha enso pia yen pa no na RSYD Novigi Studios enso ginemu pa so mpa chede no yeguso kaiwo se won so kakra wo bia no fafa numbers yi so 0598 559 802
802 0598 559 802 Edia Mebano Etra One Media Anase Blessed Foster Fadia Faso Yetra go ewa Sompa 106.5FM so ewon kran no na Sompa 93.1 ewe Kumasi so jigum ayiko 100.9 ewe Kumasi wono so fa bi Adamfopa radio ewe France ahenko Paris no mo afi Sompa 101.1 ewe Takwa Sompa 103.3 Watakwa de Sompa 106.1 Watachiman Sompa 98.9 ewe Sunyane Sompa 90.7 won Kranza ena Sompa 101.3 and also ewe Doma Kingdom 106.1 ewa Mankasim udi code na subabi radio phone nyina wo no Sompa FM so gina kita Captain Amband no a yebo wura mu kama pa Facebook ne Sompa 106.5FM Accra Bitmise Adawroma wasande eko YouTube no eno Sompa FM live na www.sompaonline.com so ensemi dodo na no ye pia nyina de gu ho ewia isem we de som wo no na posubie ene se akrofobie no ekopie mu ewo ewutu mampoano no ewo ewutu Senya West Cross ni bedwa ni mfifiri mantemo ekowi abranti a wanya mfinhia no edu enkono Kofi Mensa ene din ewia ni moto ewie ye eku ni ka ho ebu ni komu akekere ne nsa na wanum edwane ya no temamfo ache wo mamu topiti sabre wo mgwa ya sabia aposifo ejina wonso anadu idum jadwuma ko no wo mo ana wo mo akoya adwuma kase pa ewo weja Johnson so bra na eja ato baabie Gender Minister Dr. Agnes Namomolate wabamani akire mu se papa wabo na yire ya video no nya bi ehwe no sabre wo mo hwehwe emofra no na wo mo aso wo mu aboa ahwe wo no yehu wo mo abusuane ni wo mu di hide and seek enti wo man yemo awo no ensem no na hodo bebre kan we no mo ho ena nuan mo ba no ye je brebe kenkan ni nyina de ma wo bra na kase de mfo nyina so ebo ye chidom memedin Obrempong-Nana Kwaku Ampoma. My name is lovely sister. Abena Badu and Kofi. To me trenya oba eni peche mu ana dio bedachi nanso ubitimi aboana manenya pomodin free ni mofrase Yamvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anio impeni for swini chopa mawobano apomodin free ni mofrase Yamvita gumo do bebre Yamvita, a delicious way to grow. FDA agi edwedie yinkrato yato. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagim. Bra, aden, enan so biem. Hey, time heba me hya ya me ka se yi ba akun. Ani wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hya esi agye me ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di wa dance ya heaven ena de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba me hya. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba Mr. Drono ena yema o. Oba a wafa afuro de o ma akwada anofo. Ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am yehu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o pe time heba Mr. Enuri dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Pre 0244417669. Kayo, set time no TIME. Time Herbal Mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betuako. FDA agi ejwadie nkratoa yi atum point homeopathy clinic. Ghana ha di obi anim sesa ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a. Na eye endpoint homeopathy clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wo fa baby ena adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a. Ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo.